Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 22 tarík januwari 2019, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surhi. 2008or kanunoré bodolibólla kucíc gorí zar hoiyé Aung San Suu Kyi. Bangladecór tinnán bot loiyóre 12 zon manúic dóijje Bormar decór fanir lainor militariye. Arkan Estetor larái. Indiyattu Ruáingga musolman ókkol Bangladecót far goré dedde yíanor mazé Bangladecór hókumote guccá zahér goijjé. Só zon Ruáingga musolman ókkol Indiyattu aizar goi de thaimor mazé Siletor fulicor átot dóra háiye. Arkan Estetor Ruáingga musolman ókkol wafes loi zaibar babote Bormar decór hókumotóttu deri gorédde yíanor mazé UNor sekretariye becá-becí ocánti zahér goijjé. Hóboror tofsir. 2008or kanunoré bodolibólla buliyóre kucíc gorí zair en hoiyóre Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyiye boyan goijjé. Chin Estetor mazé Háka buli hoiyóre thon asé de híyanor mazé e macór 20 taríkor mazé pablik ókkol loiyóre uggúa mitin goijjé de thaimor mazé Aung San Suu Kyiye héndilla boyan goijjé. Mitinor mazé uggúa murubbiye Bormar decór 2008or kanunoré bodoliyóre sóiyi federal dimokresi salaibólla buliyóre hondilla kucíc gorí zor en hoiyóre sual goijjé ar Aung San Suu Kyiye héndilla juab diyé. Aung San Suu Kyiye aró endilla hoiyé de NLDr hókumot hoó de híbaye sóiyi dimokresi aníbolla kucíc gorédde. 2008or kanunoré bodolibólla kucíc gorédde inoré honódin lukai noraikúm en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. 2008or kanunoré bodoliyóre sóiyi federal dimokresi aníbolla buliyóre NLDr hókumotor torfóttun kucíc gorí zadde thaimor mazé decór bútore asé de pablik ókkole beggúne modot gorí zaibólla buliyóre Aung San Suu Kyiye aros goijjé. Yían óilde RFA Burmese News. Rati Dongor elakar mazé Kudengko buli hoiyóre fara asé de híyanottu 2 mail foijjonto dure Bormar decór hókumotor kobzat doriyattún tinnán bot loiyóre 12 zon manúic dóijje en hoiyóre Arkan Estetor Thaimu, zibár nam niki Bumuji Winzo U asé híbaye hoiyé. Dóijje de in Masad de bot, Zalmariya bot en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Indiyattu Ruáingga musolman ókkol Bangladecór ekule far gorái dedde yíanor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun becá-becí guccá zahér goijjé. Bangladecór hókumotor torfóttun boyan goijjé de héçe endilla hoiyé de Bangladec edde Indiyar dormiyanor mazé mitin uggúa boóiyore, boiçók uggúa boóiyore mamela inor babote mocuwara gorá zaibou en hoiyóre boyan goijjé. Me macór lóti cúru goríyore Indiyattún Bangladecór mazé Ruáingga musolman ókkol át asé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkolore Bormar mazé wafes gosái nofaredde hétolla buliyóre Bangladecót far gorái dedde en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun boyan goijjé. Bangladecór hókumotor torfóttun aró endilla hoiyé de Ruáingga musolmanor dec óilde Borma, Ruáingga musolmanor dec Bangladec no. Ítarare far gorái dile Bormar mazé far gorái do, Bangladecór mazé far gorái no do en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde Dhaka Tribune Newsor report. Indiyattún goto roibare só zon Ruáingga musolman ókkol aizar goi de thaimor mazé Bangladecór Siletor Kodomtoli terminal buli hoiyóre zaga asé de híyanor mazé fulice dóijje. Fulice dóijje de Ruáingga musolman ókkol in Bormar decór Cáf Bazaror. Arkan Estetor mazé Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre hítara Indiyar mazé sára loiyé de. Bormar decór mazé Indiyar hókumotor torfóttun bola zuri far gorái dibou de inore dhoraiyóre hítara Bangladecór mazé aizar goi en hoiyóre boyan goijjé. Dóra háiye de Ruáingga musolman ókkol óilde uggúar nam Muhammod Solim 25 bosór, areggúa Zulekha 22 bosór, areggúa Yasmin Ara 12 bosór, areggúa Nur Kolim 10 bosór, areggúa Selim 5 mac. Inore Siletor fulice dóijje en hoiyóre boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkol in Indiyattún Zakiganj border hoó de híyanottún faraiyé en hoiyóre Ruáingga musolman ókkole hoiyé de híyan Bangladecór fulice dóijje de hítara boyan goijjé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Butidong, Punnajuan cótto elaka ókkol inor mazé gotá háilla Mog bagi adde military dormiyanor mazé beca beci larái soillé. Gotá háilla larái soillé de larái zoriya cóttor elakattu Lamukain, Ngamuesue, Pace, Panyawa hoóde zaga hínottún 700 foijjonto pablik refuji boniyóre oinno zagar mazé sára loiyé. Cóttor elakar mazé Tommi Kala buli hoiyóre fara asé de, fara híyanor murung óicoremu híbare osinno hátiyar dóriya dhai ókkole dóriyóre loigiyói, hon dhaiye dóri loigiyé híyanore ót gorí nofaré en hoiyóre hóboror mazé leikké. Ítarar egana guccí ókkole military héçe zaiyóre fusár loiyér ar military ókkole añára nuaní en hoiyóre juab diyé. Ze honó ekkán zagar mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé larái solile mottor Bormar decór hókumotor military ókkole farar óicoremu ókkolore dóri bon goré, hítarare dóriyóre zulum goré. Ínore sailé murung óicoremu híbare military loigiyé de óit fare en hoiyóre kessú siyasotore bafe de murubbi ókkole hoór. Bormar decór hókumotor torfottún Bangladecór mazé sára loiyé de Ruáingga musolman ókkolore wafes gosíbar babote thaim deri gorédde yíanor mazé UN or sekretari Antonio Guterrese beca beci gotá háilla ocánti zahir goijjé. Híbar boyanor mazé endilla hoiyé de, 2017 Ogostor mazé Ruáingga musolman ókkolor uore oittorfiya zulum goríyore Ruáingga musolman 7 lakor uore Bangladecór mazé duñraiyé. Duñraiyé de Ruáingga musolman ókkol hínore aij foijjonto wafes gosíbolla buliyóre thaim deri gorédde yíanor mazé híbaye beca beci ocánti zahir goijjé. Arkan State or mazé Ruáinggar mamalar babote UNHCR or zimmadar Filippo Grandi aibar accíl de yíanoreyó Bormar decór hókumotor torfottún bon gorí diyé en hoiyóre híbar boyanor mazé leikké. E macór lastor mazé UN or Security Council or mazé mitin solibó de thaimor mazé UN or especial nomainda Christina Burgener hoóde híbayó Ruáinggar mamalare fáisala gorí faribólla buliyóre report lekí tulí dibó en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yían óilde The Daily Star News or report. Voice of Rohingyas Daily News ore saité mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. VOA or hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya.